Bahwa senyum itu hanya palsu, ada yang mengganggu di sistem kerja otakku. Tapi tak apa, rasa ini sangat seru. Ku ingin mati, tapi gak di hari Minggu. Aku berharap itu diulang tahun. Tenang saja, semua akan baik saja. Meski semalam aku sempat muntah darah, obat yang makan seperti tidak bekerja.